ya kepada anak-anak. Qala abasyartumuni ala an massani al-kibaru fabima tubashshirun. Kata Nabi Ibrahim mengatakan kepada malaikat, kamu berikan kabar gembira kepada aku sementara aku sudah tua. Kabar gembira apa yang kamu beritahukan kepada aku? Katanya, qalu basyarnaka bil haqqi fala takun minal qanitin. Kami memberikan kepada kamu kabar gembira wahai Ibrahim dengan kebenaran yang aku sampaikan tadi. Kalau kamu akan mendapatkan zuriyah itu perkara yang benar, kamu jangan menjadi orang yang putus asa. Dijawab oleh Nabi Ibrahim, saya bukan putus asa, dengan mengatakan wa man yaqnatu min rahmati rabbih illa dhallun. Orang yang putus asa dengan rahmat Tuhannya orang yang sesat. Nak bagi tahu saya bukan putus asa, tapi saya tertanya-tanya, terkejut, terpegun, merasa heran macam mana seusia saya sudah tua akan mendapatkan zuriyah. Di sini kadang-kadang pembicaraan orang mempunyai makna yang berlawanan. Kadang-kadang ayat dan bahasa itu difahami keliru. Bukan ayatnya yang keliru, bukan kata-katanya yang keliru, pemahamannya yang keliru. Oleh sebab itu kata syair mengatakan, wa kam min qailin qawlan sahih wa kam min aibin qawlan sahihan wa afatuhu al-fahmus saqimu. Berapa banyak kata-kata itu betul tapi diaibkan atau disalahkan disebabkan pemahaman yang salah. Kata-katanya betul tapi disalahkan. Apa puncanya? Pemahamannya yang salah. Jadi dalam hal ini antara kata-kata dan pemahaman itu dua hal yang berbeza. Kita tidak boleh atau tidak punya authority untuk menjadikan pemahaman kita itulah yang ada pada maksud pada kata. Kalau yang berkata itu bukan Tuhan punya badan. Kalau yang berkata Tuhan, yang berkata Nabi, siapa yang lebih tahu maksudnya kata-kata itu? Ya Tuhan punya kata. Lalu kita macam mana? Kita berusaha untuk memahami maksud daripada kata-kata itu. Itu yang namanya tafsir, itu yang namanya takwil. Tapi bila pemahaman kita dinaik taraf dengan mengatakan itulah maksud Allah Subhanahu wa taala, kita tak punya otoriti untuk berbuat begitu. Oleh sebab itu ulama ketika berbeza pandangan satu dengan yang lain, mereka saling menerima sebab yang mereka jadikan ukuran itu, ini pemahaman saya dan itu pemahaman kamu. Tapi bila akan berlaku perselisihan, bila dijadikan pemahamannya itulah satu-satunya maksud pada ayat atau pada hadis, maka yang lain yang berbeza pemahaman akan ditolak tepi. Paham dong? Ini perbezaan antara ayat kata dengan pemahaman terhadap ayat atau kata. Oleh hada kata Imam Syafi'i mengatakan fahmi atau pendapat saya ra'yi shawab yahtamilul khata' wa ra'yu ghairi khata' yahtamilus shawab. Pendapat saya adalah saya rasa itu adalah yang betul dan pendapat orang lain adalah salah. Tapi orang lain pendapat saya adalah betul menurut saya tapi mungkin ia salah menurut orang lain. Pendapat orang lain itu salah menurut saya, tapi mungkin dia betul. Jadi tidak boleh ada mengeksploitasi dalam pemahaman saya yang paling betul. Tidak ada begitu. Oleh sebab itu perbezaan adalah wajar. Yang tidak wajar adalah kalau bergaduh di dalam berbeza. Permasalahannya adalah kalau orang berbeza pendapat, dua-duanya orang yang pakar, orang-orang yang alim, tak ada masalah. Tapi yang problem adalah orang yang tak tahu, tak belajar, dunianya dalam Facebook dan TikTok, dia nak jadi macam mujtahid. Terus dia kondem sana, kondem situ, seakan-akan dia jadi mahkamah akhirat. Oleh hada, hendaklah kita mengetahui batasan cara menilai tentang pemahaman itu sendiri. Hendaklah berhati-hati supaya tidak keliru.